Ani Mandai elakani kokno kisa sawano. Mandai elakao, Mandai Bidhan Sabha elakani bisingo Harbang village belai khai aro kwrwi kwbang, phiyaba aro belai khai je scenery nainani moner moto, aro wngkha haswk jaga. Madhop bo kaisa holong siki mwtai bo tongo aro, Phalgun maso hwnkhe aro mela cholio. A jagao no belai khai jaga kaham, belai pahar kuchuk kuchuk tongo, tola bo tongo, twi bo tongo, nainani moner moto jaga. Aro kaisa tourism beraijaknai kaisa khulugwi rimankha hwnkhe belai khai hamnai. Sudu nainani moner moto ya, jodi khulugwi rikha hwnkhe o elakani borok rok aro o dukan rimanai, aro o jara auto chaloknai, gari chaloknai rokbo borok aro bongni bebosa rok, gari rokni bebosa rok bo aro cholinai. Tai aro dukan pat ri manai, aroni kwrwi ongsoni borok rok. Tamo hwnkhe dukan kaham khe ri maya phano, jara gorib ongsoni borok rok awan bwthai, chwng abono bangwi, awan bangwi wak bahan mosdeng rok phalwi nai, aro jodi tourism khulugwi ri mankha hwnkhe, aroni gorib ongsoni borok rok kicha micha aro bebosa banijyo khlaiwi manai. Tamo hwnkha hwnkhe Mandai elakao omo hai tourism rok kaisa phano khulukjak kwrwi ba kwrwi kho. Omo hai kaisa jodi sujuk rikha hwnkhe Mandai elakao, Mandai elakao belai khai khuchi wngnai Mandai elakani borok rok. Tamoni hinmale o tourism kaisa nainani moner moto khai rikha hwnkhe aro borok rok nainani bagwi thangnai. Chwng omo hai gila mano nugo, yango Khumulwngo, Khumulwng park o se bwswk nainani thanglai, bwswk picnic chanani thanglai. Omo hai kheno Khumulwngni hai khlai maya phano kisisa omo hai khe tourism khulugwi rikha hwnkhe je aroni scenery no nainani bagwi nai phatarni borok porjonto o Mandai elakao jodi khuluk rikhai a tourism o thangnai ebong nainani thangnai, picnic chanai bo thangnai. Omo hai kheno jodi khulugwi rikha hwnkhe gari gura lama rogo dukan pat aro jara elakani borok rok awan bangwi wak bahan mosideng rok phalwi nai borok kisa income khlai manai. Amoni bagwi ang obo se sanani naio manoniya speaker ni through te jara, manoniya deputy speaker ni through te, jara tourism no ni doptor nai tongnai, omo obo khulugwi rinani wngthun, o kok sawi nani kok mwthaka. Thank you. ধন্যবাদ। মাননীয় সদস্য।